xa umuntu ezawushumayela ebandleni lomuntu uthi ukushumayela kwakhe yi-10,000 rand. Uyabona limathi libandla elibiza umuntu ochaja imali ngokushumayela. Limathile. Limathi. Uyabona umuntu obiza umuntu ayikhathazeki noba famous kangakanani. Uwile umuntu ochaja imali ngokushumayela. Lo muntu wehlukana noThixo kudala. Oh Nkosi. Uyabona umuntu oshumayela ivangeli athi xa ibizwa ngabantu bemdinga isipho sakhe athi andiphumi ngaphandle kwemali, lo muntu wawa kudala, because the gospel of Jesus Christ is priceless. Oh Jesus. Futhi ayikho into enganinceda, akho nto eza nayo le, akho kwanto anganinceda ngayo. Nibize umoni nina obona ibhizinesi kwigazi elachitheka lingelatyala. Oh Jesus. Hallelujah. Lo muntu lowo Oh Jesus. unespirit sikaJudas Iscariot. Yep. I don't care noba yeyiphi indoda eyenza loo nto. Naba bafuswa nguThixo emfa bakhophe sisimbo ngoba basibone sisenziwa ngamadoda afamous nahlonitshe emabandleni. La madoda ahlukana noThixo, le nto inodayiswa le. Oh Jesus. Ile nto amabandla yile nto amabandla enje kufe inhloko phambili. Kuze uqale ninyaniso mna, if ungumfundi kaYesu uzawulandela into engekhoyo. Wancama alidayiswa, lishunyayelwa mahala. Uyabona xa ushumayela lona, xa ufumene uJesu wasindiswa, kukho into ethi Nkosi ndingakwenzela ntoni, akukho nto ethi ndawufumana, kukho into ethi ndawukwenza ntoni. Hallelujah. Uyabona xa uthole insindiso unento enayo, umbuzo lapha kuwe, ndizakwenzela ntoni uThixo? Oh Jesus. Imali yam xa ndiyichitha ayivakali ngoba into andenzele yona inaphezu kwemali endiyichithayo. Uba naloo nto nokhonza uThixo. If you preach the gospel of Jesus Christ, awunahanga yamali, unehanga ye-souls. Alibonge igama lenkosi. Umfundi ufuneka zincame. Okwesibili, deny yourself, ngoba ubuhamba nawe uzomosha into kaThixo. Funeka uzincame. Awuncami zona, ncama wena. Amabandla afile ngoba wona hayarisha abantu abazobashumayeza. Umuntu oshumayela ngemali akanamoya kaThixo, wafelwa sisazela. Unespirit sikaJudas Iscariot sokudayisa ngegazi elimsulwa, dayisa ngoKristu. Deny yourself. Awuzohamba noThixo, deny yourself ngoba khona into emani isithi apha kuwe ongeke ukwazi usinceda. Ufuna ukunxiba into oyithandayo, ufuna ukwenza into oyithandayo. Deny yourself. Awuzukwazi ukufundiseka. Deny yourself. Mfundi, funda le verse standards sisi, funa ukuthandaza nawe, funda le verse standards.